Парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Городская среда»-йы фӕлгӕты цалцӕг кӕнынц фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ кӕртытӕ. Объекттӕ равзарынц цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Проекты руаджы алы кары адӕм сӕ рӕстӕг хъуамӕ пайдаимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй ӕрвитой. Ныридӕгӕн ивынц асфальты уӕлцъар, фӕндӕгты былтыл къӕйдуртӕ, ӕвӕрынц ног рухсдӕттӕн системӕтӕ. Базилынц ма сабитӕн хъазӕн фӕзтӕм дӕр. Ацы азы кӕронмӕ проекты фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы базилдзысты 52 цӕрӕн хӕдзары кӕртмӕ. Уыдоны хсӕн Доваторы номыл уынгыл бӕстыхӕйттӕй иу. Ныридӕгӕн дзы куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Хабӕрттӕ бӕстонӕй зоны нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Доваторы номыл уынджы хӕдзӕрттӕй иуы кӕрты хӕрзӕрӕджы дӕр ма рӕстӕг пайдаимӕ арвитынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕ уыд. Ныр дзы фӕзынд сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Сабитӕн дзы ис алыхуызон турниктӕ ӕмӕ херыгӕнӕнтӕ. Фӕз ифтонггонд у ӕдасдзинады домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕппынӕдзух дзы сабитӕ хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитынц. Ахӕм фадат сын кӕй фӕцис, уымӕй тынг разы сты. У нас на площадке появились новые качели, и теперь нам стало веселее гулять с друзьями и играться. У нас теперь во дворе много, всегда много детей. Мы очень рады, нам очень весело здесь играть. Мне очень нравится проводить здесь время. Уымӕй уӕлдай ма кӕрты сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Сӕвӕрдтой дзы бандӕттӕ, фӕзуаты уӕлцъар ногӕй раивтой. Фӕзынд дзы ног рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Кӕрты цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр ацы бынат кӕддӕриддӕр быронӕй дзаг уыд. Уӕд сфӕнд кодтой сӕ кӕртмӕ базилыны курдиат парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕм бахӕссын. Цӕрджытӕ-иу рацыдысты, мӕ-иу ӕм сыгъдӕг кодтой алы хатт дӕр. Мӕ-иу къуыри фаг дӕр не сси. Стӕй уӕд мах Тимуры, Тимурӕн загътам, Тимур, дӕ хорзӕхӕй, баххуыс нын кӕ, цӕмӕй мӕнӕ ацы ран рӕсугъд уа, аив уа. Уымӕн мӕ уӕртӕ уынгӕй куы рбахизай, уӕддӕр тӕккӕ ӕрбахизӕн и уыцы хабар. Уынут ӕй уӕхӕдӕг. Ӕмӕ уыцы чъизитӕ иууылдӕр зындысты ӕддӕмӕ. Тынг разы сты, тынг разы нӕ цӕрджытӕ. Ӕртӕккӕ куысты тедтысты, уӕддӕр дзы иппӕт адӕм нӕй. Фӕлӕ изӕрӕй куы фениккат, уӕд ам сывӕллӕттӕ, сӕ мадӕлтӕ, тынг бирӕ адӕм дзы вӕййы мӕ улӕфынц. Кӕртмӕ базилыны фадат парти Иугонд Уӕрӕсейы фӕцис проект «Городская среда», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. Ӕркӕсинаг бынӕттӕ равзарынц цӕрджыты курдиаттӕм гӕсгӕ. Ацы кӕртыл архайгӕйӕ куыстытӕ ӕххӕст кодтой цӕрджыты фӕндтӕ хынцгӕйӕ. Кӕрты цы ирон хӕдзар ис, уый ӕддаг бакаст дӕр уыд базилинаг. Ныр ыл фӕзынд аив ӕмӕ ирд граффити. Фарон уал проекты руаджы кӕрты сӕвӕрдтой спортивон кусӕнгӕрзтӕ. Ацы аз куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кодтой. Ацы кӕрты кусын райдыдтам дыууӕ мӕйы размӕ. Ӕрбацыдысты нӕм хистӕртӕ ацы кӕртӕй, сывӕллӕттӕ дӕр нын бабар кодтой, цӕмӕй сӕ кӕрт срайдзаст кӕнӕм, акусӕм ыл. Ацы аз нын бантыст ацы кӕрт у ацы микрорайоны стырдӕр кӕрт. Бирӕ адӕм дзы цӕры ӕмӕ иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ нӕ бон цы рцыди акусын, уый сын сарӕзтам. Дӕр нын хистӕртӕ зӕгъынц, изӕрыгон сывӕллӕттӕй фезмӕлын дӕр нал вӕййы ӕмӕ сын у тынг ӕхсызгон. Ӕмӕ махӕн дӕр нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕны, хистӕртӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр нын бузныг куы зӕгъой, уый тыххӕй кусӕм, уый тыххӕй архайӕм ӕмӕ нӕ бон цы у, уый кӕнӕм. Ацы кӕрты фӕзынд дыууӕ ног хиирхӕфсӕн ӕмӕ фӕлладуадзӕн фӕзы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг та ма дзы сараздзысты футболӕй хъазынӕн бынат дӕр. Ӕрмӕст ма йыл сӕвӕрын хъӕуы сӕрмагонд уӕлцъар. Уый руаджы-иу сабитӕ дӕр ӕнӕниз цардыуагыл ӕнцондӕрӕй фӕцалх уыдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.